Oke sahabat, TV ini sudah saya buka dan langsung saja kita tes dulu. Ini lampu berkedip-kedip saja, tidak mau start dia. Dan kita coba ukur di plusnya, sangat kecil sekali dan mendenyut. Dan B plusnya udah saya buka ini ya guys, kolektornya saya sudah buka. B plusnya ya, tidak ada lagi beban dan juga tetap kecil. Voltase B plusnya seharusnya 115, ini cuma 50 volt. Dan saya ukur 5 voltnya seperti itu guys, mendenyut dia sesuai dengan nyala lampunya ini. Itulah dia penyakitnya guys. Langsung aja kita mengecek. Coba kita buka dulu transistor ini. Ya guys,
Coba kita beri skala kali 10. Ya, kali 10 untuk mengetahui kebocoran. Ini ya guys, kita bolak-balik seperti bocor. Kalau kita ukur dari kali 1, memang jelas nggak nampak kebocorannya. Sepertinya bagus. Jadi kalau kita ukur kali 10, maka bisa dia mengetahui bocor atau tidak. Nah, ini transistor, mungkin nampak guys. A1015 ya, A1015. Oke guys, kita coba ganti aja. Saya ganti juga dengan nomor yang sama, A1015. Kita sodorin balik beban supaya tersambung. Dan kita posisikan skala meter 250. Coba tes. Ya, hidup lampunya guys. Lampunya hidup. Ya. Kita ukur B plusnya. Sudah normal. Sudah normal. Dan kita ukur ke E2. Kita lihat ke depan. 583 99 100 dan menanyakan langsung ke Dokter Tan. Nah, Dokter Tan, sebelum kita menunggu penelpon dari pemirsa, kita mau tanya dulu nih Dokter Tan, untuk asupan gizi, sudah sempurna ya guys. apa saja sih yang diperhatikan? Karena banyak sekali nih informasi-informasi beredar. Ya, yang pertama bagus banget tadi sudah dijelaskan tentang yang dianjurkan oleh WHO ya. Nah, ini bukan perkara WHO aja. Ya, saya kadang-kadang berpikir bahwa ya, saya akhiri video ini. Balik semua ke makanan sehat. Kadang-kadang mesti sekian ada dan terima kasih. dulu, gitu loh ya. Jadi sekali lagi yang perlu kita Jangan perhatikan lupa ketika Anda subscribe, isolasi mandiri like, dan yang bikin jengkel dan itu adalah komen ya. karena Anda kehilangan rasa.